ja kindlasti ma ei kavatse esitada sellist haledat katarsist, et olen ise süüdi kuidagi. Aga üritaks arutleda teemadel, mis vähemalt mis võtmesõnadena on täis laenguid ja peaks sundima vähemalt natukenegi mõtlema, et ei oleks kogu aeg mugavustsoonis. Et keegi pole süütu. Üks sõnum, mida tahaks välja öelda, on see, et sport kajastab ühiskonna hoiakuid. Et see on nii lihtne, et sellega võiski kogu ettekande ära lõpetada. Ja kui me seda sporti vaatame, siis selle kaudu me näeme, kui hea või halb või meeldiv või ebameeldiv see ühiskond on. Ja kas me saame sporti muuta kuidagi selleks, et me naudiksime seda ühiskonda rohkem, oleks näiteks üks mõttesild. Aga kõigevalt vaataks võib-olla, et isegi läheks hoopis teise nurga kaudu maailma vaatama. Ja noh, kui ma Tallinnast tulen, siis tuleb rahast rääkima, et tegelikult on meil kõigil huvi teenida kasu. Ja kuigi siin taustal on börsipilt, et siis ärge unustage, et me oleme kõik investorid. Et iga riigi kodanik investeerib oma keskkonda, oma ühiskonda. Investeerib ootuseid, tähelepanu, otseselt ressurssi. Ja seega me peaksime mõtlema, et mida see investeering tähendab. See tähendab, et me ei taha mitte nulli jääda, vaid me tahame mingit kasu saada. See kasu ei pea olema rahas mõõdetav, see peab olema midagi, mille puhul me ütleme, et see tasus ära. Ja me näeme, et see ei ole ainult loomade maailmas nii, või tähendab inimeste maailmas nii, vaid ka loomade maailmas. Ehk rebane võiks rasvast küllikult taga ajada, aga ta vaatab, et jookseb liiga kiiresti eest ära. Ehk kuskil on igal ühel olemas see arvutuslik punkt, mille alusel ta ütleb, et kas asjad lähevad õigesti või halvasti. Ja raputage siis oma argielust natuke või argimõtlemisest lahti, mõelge, et oletegi investorid. Nüüd investoritel on seaduslik õigus, et kui me vaatame, et üks tegevusvaldkond on nagu väga hästi läbi kogetud ja seal, kus raha liigub, et seal tõesti mõõdetakse, oleks väga tähelepanelikud ja seal on selgelt öeldud, et investoritel on seaduslik õigus täielikule informatsioonile. Mida tähendab täielik informatsioon? See tähendab, et ta peab olema ilma monutust, et ta peab olema õige aegne ja ta peab olema kindla vastusreaktsiooniga, mitte nii, et üks kord on, ta võimaldab nagu ühte vastusreaktsiooni, teine kord teissugust. Nüüd millised on probleemid just selles maailmas, investeerimismaailmas? Vale informatsiooni probleemidest on kõik kuulnud, ühepoolse informatsiooni probleemidest on kõik kuulnud, varjatud informatsioonist, hilinenud informatsioonist, manipulatoorsest informatsioonist sisering ja erahuvides toimuvast informatsiooni kasutamisest ja nii edasi. Ja nii võikski küsida, et kui ühiskond investeerib ka sporti, see on vaieldamatult nii, siis milline on Eesti spordiga seoses see info nägemine? Et millist informatsiooni me näeme seoses Eesti spordiga? Kui palju see on monutusteta, kui palju ta on adekvaatne, kui palju ta on õigeaegne ja nii edasi. Et kas on niivõrd palju informatsiooni, et selle pealt saab teha iseseisvaid otsuseid? Ja kui investor küsib, et oot, see olukord on kuidagi imelik, siis ta küsib ka ise endalt, et kas ma peaksin investeeringutega jätkama. Ja me teame, et võetakse fondidest raha välja, kuna on näha, et need asjad ei liigu õiges suunas. Kuna on näha, et ei ole näha kõik need asjad, võetakse kõigaksuks raha välja. Aga kui me vaatame maailmasporti, siis võib öelda, et erinevate ühiskondade liikmed on muutunud ettevaatlikuks spordisuhtes. Nad võtavad oma investeeringud välja, ehk nad tulevad sealt teemale. Sportimine on natukene teissuguselt muutunud. Royce Strider piitas ühte tüüpi probleemidele. Nendega ei pea kõikidega nõus olema. Aga nad viitavad sellele samale suuremale suunale. Ehk see sport muutub natukene ebameeldivamaks, võibolla isegi vastikumaks. Taaskord võimalus õppida investoritelt. Ehk CBS News kirjeldas, milliseid faase läbivad investorid. Esimene on lootuse faas, siis üldse panaksegi raha, et ma loodan, et ma saan sealt midagi tagasi. Siis saabub ahnuse faas, kuna on hakanud aktsia tõusma. Nüüd pöörake tähelepanu, mis juhtub spordis ahnuse faasil, milliseid sõpru tuleb sporti juurde. Enne seda ei ole mitte kedagi seal aitamas, sigipühkimas või uusi ketse ostmas. Aga siis tuleb väga omapärased sõbrad. Osa tulevad rahaga,
osa tulevad poliitikaga, osa tulevad lihtsalt tähelepanu januga ja siis on neid sõpru hästi palju. Ja kuna me teame, mis järgmiseks on skeptitsismi faas, siis need sõbrad kujundavad need käitumised, millega sisenetakse skeptitsismi faasi, kus tekivad kriisid, kus hakatakse rääkima, et võibolla kõik ei olegi nii, nagu pidi olema. Aga need sõbrad kujundavad selle üldpildi. Sellel järgneb tavaliselt hirm. Hirm on selline baas, kus ei võeta raha välja, aga ei ole taga mitte midagi teha. Ja siis kaotatakse see raha, satutakse paanikasse ja siis tekib lootusetus olukord. Ja tavast siis tekib väikene uus lootusolukord. Nõeldakse selle tsükli kohta, et see on ahnuse ja rumaluse tsükkel. Ja kas see kehtib ka siis spordipraktikas, kas see ühiskondlik käitumise mudel, kus raha on tähtsam. Kas see mudel on ülekantav ka spordile, kus on võibolla mingid muud asjad tähtsad olnud? Vaatame siis, mis asi see sport on. Sport on mäng, öeldakse. Algusest peale me teame, et lapsed mängivad, loomad mängivad. Ja miks üldse mängitakse? Miks on selline raiskamine vajalik? Kas te olete näinud mõnda dokumentaalfilmi, kus kaader zoomib kõigepealt sellest pärismaalaste külla, siis mingisugusest pärismaana jookseb kaadrisse, kuna tuleb hommikuselt treeningult? Ei tule, mitte kunagi. Sellepärast, et see on raiskamine, see on rumal käitumine. Aga samas me näeme väiksed, lapsed mängivad ja need suured pärismaalased mängivad ka mingite asjade peale. Nad tahavad võistelda. Ehk millegi pärast see füüsiline tegevus pakub meile head ja ta pakub meile head vähemalt kahes aspektis. On teada, et füüsiline tegevus ise ei ole mõnus, aga füüsilise tegevuse järel tekib meile hea tunne. See on dopamiini, serotoniini ja muude selliste meeli ülendavate ainetega. Miks see nii on? Sellepärast, et tuleb kuidagi premeerida seda tegevust, mis on muidu ebamugav olnud, aga ta on pakkunud näiteks ellujäämisvõimaluse, kõhutäis saamisvõimaluse või paljunemisvõimaluse. Sellepärast pärast füüsilist pingutust kaasneb meile hea. Ja teine, meil on ootus. Ja ka seda on uuritud. Ehk kui ahvile näidata banaani ja paluda tal see puur lahti teha, ja ta teeb selle puuri lahti, siis me mõõdame ära ajus dopamiini taseme ja siis on päris kindel, et dopamiini tase on kõrge. Tal on hea olla, ta sai banaani kätte. Teeme uue katse, panen banaani puuri, panen ukse kinni, ahv teeb puuri lahti, võtan banaani ära. Mis suhtub ahvi dopamiini tasemega? See võiks ära kaduda, kuna keegi võtistab banaani ära. Aga üllatus, dopamiini tase läheb 2-3 korda kõrgemaks ja teeme siis uue katse ja me näeme, et dopamiini tase on juba 2-3 minutit enne seda katset kõrge. Tal ei ole vaja banaani enam katsudagi, ta teab, et see võimalus on olemas. Mõnikord võetakse ära, iga kord ei võida, aga see võimalus on olemas. Ehk teine füüsilise pingutuse ja mängimisega seotud tunne on siis võimalus meile head kogeda. Ja see motiveerid mängima. Lapsi, loomi, täiskasvanud inimesi. Ja me tahame võistelda. Me tahame näiteks teada, kes on parim. Me tahame teada, kui suur on see sellise pingutuse määr. Ja isegi need inimesed, kes selle spordiga seotud, paned tähele, et mingi olulise finaali puhul ühiskond on erutunud. Ühiskonnas on adrenaliini rohkem. Ma olen ise rääkinud inimestega, ütlesid, et sellest kultuursemate inimestega, ikka seda sport ei ole minu jaoks tähtis, aga ma olen ka erutunud. Sealt ma panin tähele, et erutuvad kõik, kui on tähtis finaal. Me tahame näha, kui hästi keegi panustab võidu nimel. Me ei taha sellist niisama võitu. Ja me ei taha Royce Rideri võitu ka kindlasti, et kus kõigil on sama dress ja kõik saavad kuldmedali kätte, siis ei ole seal kuldmedalil pointi. Me tahame näha, et keegi pingutab rohkem. Seal on midagi väga inimlikku, et kui tema pingutab rohkem, mina ei saa seda tulemust, aga ma tean, et ma olen ka inimene, et ta esindab mind. Ja selles suhtes tõesti sport on globaalne. Ja me peame rekordite üle arvet. Rekordite üle arvet, et arvepidamine on väga paljudel lastel väga loomulik tegevus. Ja meil on sellised rekordid, mida olümpismi spordi mõttes ei eksisteeri, aga eksisteerivad siiski. Guinness Book of Records seda müüakse praktiliselt sama palju kui piiblit. Miks sunnitakse, müüakse koos piibliga või? Ei, seda ostetakse eraldi.
ja maksimumi mitte üritamine, see siltjuhaltu sportus on isenesest ise endale põlgu jäämine. Et kui me ise ka ei ole pingutanud, me oleme ise endaga tõredad. Ja ka vaieldamatult me oleme tõredad nendega, et teeme seda sama puu nendele, kes jäävad teiseks või kolmandaks. Sest ma kahtlustame, et nad ei ole pingutanud. Ja me kõik teame, me oleme telekast näinud neid meie sportlased, kes ütlevad, köhivad ja nohisevad seal, et ei tulnud välja, polnud õige tunne ja nii edasi. Aga me kõik ootasime. Loomulikult me oleme tõredad. Nad on alt vedanud. Ja see tõttu sellist kalkuleerivat ja ebapiisalt pingutavad sportlast ei austata. Kas teil tuleb meelde mõni kuulus teivasüppaja, kes on 35 korda maailma rekordit parandanud, keda peaks kõik kummardama? Aga ei kummarda, raske on isegi nime meelde tuletada. Võib-olla ainult sellepärast, et ta 6 meetrit ületas Sergei Puka, aga ta on 35 maailma rekordit teinud, kogu aeg millimeetri võrra parandanud, kalkuleerivalt raha võrdanud. See meile meeldib. Meile meeldib midagi, mis on palju siiram. Seda pilti oleks võinud nüüd järgmiselt või võikski järgmiselt 30 minutit vaadata. Selles pildis on niivõrd palju sõnumeid ja lugusid. Aga ma pean ühe minutiga sellest läbi käima. Aga võime öelda, et kui siin oli sõnumiks, et sport on mäng, siis mäng ei ole alati, vaid mäng. Et mida me selle pildi peal näeme? Me näeme mingit Eesti meest kuskil kaugel Prantsusmaal. Mingisugused kohalikud sepad ütlevad, et pane. Mingisugune hispaan on endast välja minemas selleks, et mingi kauge maa, et ta ei oska isegi tõenäoliselt öelda, mis maa esindajaga tegemist on. Aga talle see väga meeldib. Miks? Sportlik erakordsus on positiivne peegeldus ja positiivne peegeldus inimkonnas tervikuna. Ja võib öelda, et isegi see on nagu lause inimarengu ja progressi narratiivis. Et kui kellelgi on midagi hästi läinud, siis see puudutab kõiki. Kui Puka hüppab 6 meetrit, siis me kõik tunneme, et jube tore, et see on võimalik. Ja see erakordlik sportlik saavutus loob väärtusi kogu ühiskonnale seetõttu. Kõik ei ole rõõmsad, mitte 6 meetri pärast, aga nad on rõõmsad, et inimesed pingutavad, nad saavutavad midagi, mida vanasti peeti võimatuks. Ja me ootamegi ekstreemsuseid. Me ootame ekstreemseid treeningkoormuseid, me ootame ekstreemseid toitumisviise, me ootame ekstreemseid ohverdusi, eneseületusi. Kindlasti ootame traagikat, kui ka ise ei tahaks seda tunnistada. Ja me tahame olla uhked, kas rahvana, kui kuskil on sinimustvalge, kas inimesena, kui keegi inimesena pingutab erakordselt, või lihtsalt optimistina. Ja näete, mäng ei ole alati vaid mäng, vaid ta kannab midagi suuremat. Nii et kui on ühiskond läbipaistvam, ausam enda ja teiste suhtes ja sallimatum pettuste suhtes, siis see on parem ja odavam ja lihtsam ühiskond. Nii lihtne ja see puudutab ka neid inimesi, kes ei ole sportlased. Aitäh tähelepanu eest. No nii, Raamidärad. Kuidas olis küsimustega?